Kei te rakiraki au i tōku mahuna. E tama ko te kaupapa kōrero o te rā, ko Te Ao Paho, ana i ahau e tuwhera ana i te niupepa i te ata nei, ko wai te mea e kitea nei nā, ko Kim Dotcom. E hoa ma, i te ratou e mahue ake nei nā, e hōhā kē ahau ki te kōrero mō te Kim Dotcom nā. Nā te mea, ki ahau noa iho nei nā, kei te whakatakoto ahau i te pātai, ko wai kē tēnei tangata? Ko wai kē rā a Kim Dotcom? Engari, ia wiki, ia wiki, ka puta mai tētahi ranana kōrero mō Kim Dotcom. I tēnei tau kei te pīrangi a Kim Dotcom ki te whakatū i tōna anō nā rōpū tōrangapū e hoa mā. Kei te, kei te, kei te rakuraku au i tōku mahuna mō tēnei. Ana, ko tēnā te, te kaupapa tuatahi i tēnei rā e hoa mā, ko te wawata kia hono mai i a koutou hai te 10 karaka i tēnei ata. Tēnā koutou.